Шупашкарта чи лайӑх класа палӑртрӗҫ. Ҫак ята ҫӗнсе илессишӗн 42 класс тупӑшрӗ. Пур пӗрле ҫук ҫурмалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурсан ҫеҫ пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыма май пуррине ачасем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сцена ҫине тухиччен юлашки хатӗрленӳсем. Чи пултаруллӑ класс конкурсӑн суйлав тапхӑрӗнче 42 класс видеоролик ӳкерсе хӑйсем халиччен тивӗҫнӗ парнесемпе дипломсен пуххипе паллаштарнӑ. Конкурс финалне 20 класс тухнӑ. Ачасем пӗлтернӗ тӑрӑх, уроксемпе килти ӗҫсем юлашки уйӑхра иккӗмӗш вырӑна куҫнӑ. Шкулта каҫхи 9 сехетчен те репетицие юлма тивнӗ вӗсен. Нумай ӗҫре шӑпӑрлансене, паллах, ашшӗ-амӑшӗпе вӗрентекенсен те пулӑшма тивнӗ. 5 минутра ачасен мӗн тума пӗлнине йӑлтах кӑтартмалла. Вӗренӳре, спортра лайӑх ӗлкӗрсе пынине кӗске вӑхӑтра кӑтартма ҫӑмӑлах мар. Ҫав вӑхӑтрах класс туслӑ пулнине, пӗр-пӗрне пулӑшма, хавхалантарма хатӗр пулнине кӑтартмалла. Чи лайӑх класс ята Шупашкарти пӗрремӗш пуҫламӑш шкулта тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем тивӗҫрӗҫ. Ачасен шухӑшӗпе ушкӑн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ туслӑхпа ыркӑмӑлӑхра пытаннӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мария Шоклева, Сергей Рябчиков.